omwanchwa omotegereri bwa kire gosebwerere buyando nsia so tegerete na so tobwatete na marieta na jira mayo uri Ontiri ekero na kona korigereria siri tukoria rero twaba tokwerania na abantu abange na buna yabeire na roye tugo twabeire tukwanira enchira tokomenya buna abantu abagushia bamotore chinseme eju chamai siri tukoria rero ngomurekera tore okoba abamo buna abagusi anyore chimesmes buna chikona gonchuchira na umurubiri twabwata sembe ochinga kichinyinge gotoro okwanira igoro yokoba mo buna umugushi na twarigerera iringa kero kindo Obomo boigo boguchugwa kwanirwa mono chingaki chikora chiabererange gose kero kende omonto amanaga netie bintu bibere bitatu bikorekana so buguma bwaye na riro riategete okwandara nganto tegete koba abamo buna abagushi asengencho kero kende aikirania magania ninke kegekogera turangiranie na gutwara Obomo botoganetie na kubwa mono ashokorigerere gwaito okanene ngoringa akero turasi chinsemo chiamaiko yani andonsia sore onye gosogete isiko yagushi na bera abe Nairobi ore abera abe nense isikole kuru Kenya na kubwa mono ekero mukumirana n'abanchani abairi n'abasani enseme yo babere batatu na kona kwererania erinde motenga na kiamangana agendereto twabere tokorora abantu baitu bagochama senkire mo senkirende bakubika namonga banyare ko bakubika bitokiamo intege tanganike chande tabantu baitegero to chingo chiama iko na kubwa mono ne ogoshira kwa banchari bamwabo kero kwanyoriro bobe buna makweli matuka etire kurumaega mangana na manga abere ka korekana kurwa sichinga gitia etire omugushinto bwato mugero ito yani tradition y'incherende kunekero monta ashirire kwikatunya ko batuko muiranka na abaisiraeli mbabwate bintu bune bikurumaega na egaro twara gorigereria ntwararango mugushi kero kende igachite kuruchinsa mochia Misiri mata aria igona intubwate eshia asho kurwa senseme yo nemegire yaba Israeli na barabwo goikana intu etokenga nto nyebwate enaro yo mugushine eringa omonto gashirire gosomwanchani to gashirire ndoligo motiga chinseme chichamaiko ukatobeka namwe nitonya ko batokomo anya asobwanchani asomorembe elinde omugushia gote basamaskani ntware ko motubutangantira musio sesega yakeranse elinde yasira kurende egento ngeringa ngwakera torinya senga mbuyo mune kyagera tugwerere byonsi na twabekaniramo kono ritukuria ngona ukwana narenge ekeombengere kekoro kwanga gukonete egano nare guna gukerigereria gaiga ninchembarete yema sembeo kurende egano nkoigora ngora kurigereria birengera nebinge bikona kubwegaiga kubwa mono ebi ringete koreto mugushiamo ntabange banyare ko abagotebanga kero kende tuchake insurance kero kende byomba abyakire ndebinyare ko babigo tobekamo tunyare ko batokubwatera na inchire ya munchirende inde tunyare ko batoka ni abancheri baita se omorembe nabo igo oborito botaije bonde bonsi bono asengencho yeyo abantu baitu babekanira mo kegima kero kende tusugo tware ngento bone insurance tware tire chikamba ni chinyinge sembeo babere mo kweguma na bawo kwana birengera yawo babirure ase amangana gatiye binto babere bagote bangelingana ki omugushi anyare ko bakago chamo she engencho yokwene kianga twanyare ko ba egentekemo nabo igo twanyarire ko ba tokubwata na asenkere mu asenkirende kuikerania amangana gusamaganyo yomugushi yani gusi community network gukone akarongona kubarigania karokene nchembareta shembe engana ne ringa yaikire yabwenengire ase tubwene tokobekana mu buno mugushi na kubwa monogo kara ekereganga yomugushi obwanchani bweitu na kubekana mo ase chinga kichinyinge nindo chebyombe binde byacha karokene natebanga nkororanga gali timbe kiri mo chairman njiti gancha kekia na sido mo chairman abantu bande bachake byombe matukabera atato byeka byako ninyare kanenga abagushiko tukuna komnyokania asingenjo tutegwana nanga ekiombegete eke mbali koreta bintu bunantagete ono tiganso kana nchencha kekiane nande ninyare kanenga karokinde na nche nkanye bote ngite bote nkanye nkoro ende nyare ko bankubwate sia bali bachakire tunyare ko batoko bamo bono einere segeto ase abantu bamintu tore chinsemo chia Michael
na boigone chisemo chinde chonsi chesiko ngotoko na kobora nyanga abwa simole etoke state kyole mboganda Tanzania etoke ngake isiko ya Kenyole inganga nelinga tubikane buna abagushiamo na kobwa mono nyale koba tokuligereria ngana kiamangana agokorekana ase chinsemo chonsi na boigo kero ngerete go kumanya mangana buna korekana online na bondo che yo mintera station tweri na nyolire amangana ebirengererie byakigma oyo minto pita kerosio mokaya igangonte byango moraria mangana yambujale kigma na boye kerondigeretie ngote ngongo moraria ntole group ya WhatsApp togenderete kweli igo amangana mbujale kolende segeto yana litukoli lero no ko ena kianga andonsia sotegereta andonsia sotorochi nimbira bikona kuminyoka Egetureri siko ye studio engana nene ringa tonyale ko batukubwaterana masemo andonsia sogutuka mambye mu bashogo semaragoba na enganga itene nene lyo kwa kinga omugushi obomubulia bogutubekamo bwatigere kobo kulini ntarakura wika na inde nkwanera manganabe bantu mbare kero kindeke koliye kegitege ketwachire togotebanga tigange bishe erinde abantu babeire bagoteka advantage. By the way nabe kunyarekana omuntu ateke advantage y'abantu baramo ontorigereringa bona abantu muri muno muwikano Arlington iga tebenga na achire ensemo ya Arlington tebenga ngwete ng'abantu baronko bwaterana bali bujakigma inde kwaena kwaronsi kindi gyonsi kitali na ngencho kwa beka abantu atebanga asengencho bona ngweta abantu ngamare rinde oteke advantage y'abantu yaya ntoligo segete ko kolende no enabo ntoligo chigutiga kumera na ashenginje ebirengere byo monto yo mugoso yonde iganga ya itono ko bamo na gokora amangana aratokonye buno mugushi na gotogendereria ngana onye nabo chisegeto nchiana kubona kero tuguna okwana nabarai no bagona gotefa nga kero kinde asinale mbura ya chagete gotoitera na gati yebinto bigo chibyagere mbura ya toitani eringa abantu abangi gokero umuntu ategete ko banga kuunga ninche na chakingendo gete na kero kino umuntu bwate political agenda ote banga bona bungo tumika tali manga naye nchune agenda yao era njiru bakongomboyo lakini eganga yaitenene no koranga umushitu wabwateranire ase bintu biri bigo tokonya kogenderera abantu baitunga mbabwate nchara no yega iga story abantu bane ntoli gutwanyara igora gitogote yanga no neke goriye kegitege kigiachire yagorigereria bagaka mwa barutanga abo mambo zamani bono ntundu tageti kubwaterana na barabu hondete yorege tunwa no one is an island bikatunyare ko batoko bwaterana ase inchira ya bene kingma na koba egentekemo obuna butambe togote maramu manyi kuru Arizona ngonde bune ngata ya mwanye getinge ngata tobe ngata bunere round totaliko tikana igo mangana na bakunyare kana toise kumirana eyema semo na goteberania buna mwanye getinke ndamangana mayakingma bono nko gochikande ase echumende elinde kero tokona korigereria nga ninkeke gekogera mwanya bantu amwanye getinge tumwenete ko bamo na ninkeke giato tangire ntoko bamo na kubwamo no okobomo obo ekyara ona ototenga tobamo tatutebedi sababu nero ninginteko ngiye kogera tobamo mbwaita kitugo chikonyora uno mugushi ekero toramo lakini ndende nane okwibera ringana nga ebisa kubinde twatare na bisikoga bisa kubinde baramo bakolira mangana amange kero kendo no enkanya makale ko rutugabo na olengambalenga morabo ngambata to wa batata abwana mbabugati bargaining power igo Obomo no bwengencho kigma na kwa maneka rotore chingongo chama iko asengencho yoko igwana na gokora amangana buna omugushiamo bono asogo kora tedo kwenyorianga egenerere diyoka yomogusi ensengima yoka yomogusi ensengima ase agotegerera igo abagusi Global Radio kero kende isukonyore logo yaito na bere igo na bogonyoro online t-shirt keto nchiroro na boige namba nero gutorangeria chinse meronge bene nanye na bona sogo twikera nsiko yense ya Kenya gioko kora nyore app yaito gekoro kwa AGR igetenete abagusi Global Radio AGR live inere app yaito ime yabagusi Global Radio tunya chinse meronge bene nanye na tari go yoga ase app yeyo ebintu mbiroro rebinge kegima abago kwanera ndaga nye nyare ko bango kwerera kero kwigole shimi yao no chiga app ina be kwigo kaiga kero kwigo ire igo
ne bwate binte binge kigima ekogotebia ase uno korigereria app eyo igoroga ne bwate gintu igoro kunge player na tali igorioka ekero bwate ginte kiune player na boroche kurumuinoga agantongaro kali kirenga social tap nere likirenga social na kurumuinoga iga programs ekero buna bono mubweka no insoko bata social ngango ndigereria mbate igora ase social na boroche chitapu nchire ga buchinyinge kigima etapu yeme gotebanga onyare ko bagokorika ms yo tikiri gosoto rangari goso akebicha Facebook nero Twitter na boroche website yeto na boroche YouTube channel na boy gogo chinse na boroche updates buna chigende tegocha oisoko bataga bwase programs na bego gotebinga chi program akero kwa bata programs sinzinyabo na bakwara ranga chi program ne chinyinge king machirororo na kubwa mono na bokunyara koba bokonyora mangana buna anyarire koba ka koreka ne program nere ya gwetera ekero kene ngwarenga shebeo na boko batiri ndo nyare koba kogo tonyora eyemo asemo omwanchu gonare kogo segeta onyore app yito AGR live nere app yito AGR live buna nati kire kogo tebia na bere njire yo kwarori AGR live onyore ase Play Store App Store ndo nyare koba kogo tonyora mo shebo pero kwa batile live gabu unabona mangana majia na genderete na wete buna genderete ko kware ma shema so kwene kyanga wato nyora asinchira ya bene kimba boy ngona angalie number 605 4775221 namba igere isano na me noti isano inye isano na ibere isano ibere ya mo yani 605 4775221 egero ngoko borio kwane ngoko bataishana na koreta shembeo inde wakwana mona intwe eyema semo chinsa emeronge bene nine Dallas Fort Worth onye ko America Canada there is no excuse inga to kunyara go tukere kiaro to tegere ti wetera se app na bagoto nyora wetere njira yesimi enambe yo titolgo chache besa chinde chonzi ayo waka mobaso botugo sechindo otimongete rangeri kiagera gano to kumera na ndente gedo kwa homu wake kero kendo tabanyeti eredio ka yomo gusi ensengima yomo gusi yani ere nande ondi ngotanga eye chakire na koba yomo gusi nere abagusi Global Radio ensengima bono na kinta gedo ko tabanga to segeta ne kiagera to bwate airtime to bwate chinga kya sengencho yemeroberi yabene kingma ego konya abantu bami ikinto cyo tuare ngendo yokanga bona bono ntage to mara lyombe kere graduation yana asembe oli tukorigima entoliko ira airtime yibo ikiagera graduation nengia ne yao nengia kingma lakini teli news ya ekoreta timanye timuna ndabe ke buja lakini ke enengelinga yobone go benefit as an individual yine engana ngia so again tuge kobe komo gusiamo komo benefit muna bono tenga kyombengere tuacha getega nkyomo gusiara nyore kurwa airtime nero so tanga gero kende kanisa nere na cha geta bintu gete amangana ye nchiri ne bigo benefit omo gusi kwa jumla mangana yino to chinga ke chine chechukura ntulge tia mangana mange buna kolekana ase bintu biroro bio mo gusiamo tubwaterane tegeto ko rali tukolia na ko ese geto ngangi na kwanera itangani igona kwanere gore yobo mo gusi onyole ninki ekege go toleta mo buno mo gusi na singenjo ya kiya bwene iri buno mo gusi to chamo rio na liri bo liri tangani nelie karato go chamo ninki to komera ninki ke go tonyora digo to mo chakuba mo nintwe sinkire abene kingma bwe manyama ngana bunai na boigo ngo chitore koreta professionals wande andon sia bantu mbale banyolire amangana manene kingma nyo muntu graduate ni muntu orure kero kindi ke sa chinsi ya nyalire ko bage ko mwa obokongu mangana manene kingma aitiri eventually omekiri to danga munyalire wetu bono kaba manaitwe asa mange abagusiglobalradio.com se www.abagusiglobalradio.com tumera nasebe. Arieta na Jeremiah Orina Ontiri. Stay tuned.